Haimena ze kelum, zai namai hechitkeu hezie 6, tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa, Zeme ka gene, haimena ze paulia gai ra. North East State Assam, Dima Hasao District ge nzenai hechitkeu hezie 5 dam mai ge Assam Cabinet Minister Pijush Hazarika, Jogen Mohan zaine Nandita Gorlosa ne Haflong ge pebau bambe Indigenous People Forum, IPF me je ngau lu ze meeting herua pehî keduine bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi meeting herua ge ze North Cachar Hill Autonomous Council gu CEM, Chief Executive Member Debolal Gorlosa zaine District gu Commissioner zai Superintendent of Police du wang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige IPF me je ngau lu ze meeting herua bam gaibe ge district ge dichu nto chu ra beta lam ramme ge zaine peting ketieme ne IPF me ne bifurcation district Dima Hasao gene pungcham ra hangge ki ze demand tewbe lam ge du heki keu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Minister Pijush Hazarika ne chuna Dima Hasao District ge ziemmename bamme leine ze suikat lungkat tew ze zaine heta ze tew nsam ze bam ra hang, zaine district ge dichu nto chu beta ramme wangkeu ribe ziegene district bandh tew ze protest tew ze dai strike tewbe ta ramme ze tew mak ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige meeting herua ge wang gaime IPF ge pesuitewme ne sa ze district chuna IPF me ne Dima Hasao District gene pungcham ra hangge bifurcation kiebe lam ge ze chige meeting herua gene du IPF me hangge bifurcation ze peising gu lei, mai kat mak a, mai kat da acheu ze kamkeu gai de lei ze du kacheu de lei. Zai IPF me hangge bifurcation pei hangge chu chuna district headquarter zaine IPF me ne kedeirit nrit kaibe lui lam ge ze daulakbe bambe ziegene lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai Laisuang ge nzenai chitkeu hezie 5 dam mai ge school leisiki sekui bamme bau ne geteiliame gu tingmik lo 62 National Teacher Days wangchangbe ze hengi mi ze hengi luai gai de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 kum Mount Zion School ge lo 62 Teacher Days teiwangbe ge aime bau mina hangmedai azang Zona Nriame 80 Best Punctual Teacher of the Year 2023, zai pakenabe ge azang Kihuichung Neume 80 Best Teacher of the Year 2023, zai pakechumbe ge azang Zinthalang Nriame Headmaster zaine pamedaibe ge azang Leisithingbe Nriame 80 Best Attendance of the Year 2023 ne school zi tewmi gai zaine school zi tei keru gai de lei ze kacheu de lei. Zai lo 62 Teacher Day si Mount Zion School ge kahangibe ge School Student Committee lam gene du cultural program, drama, solo, comedy, group song zai variety kecham cham ramme du tewlia gai ze program ze tewpui ting gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur Kangpokpi District, IT Road ge anui Naga liampeu mina hangkat ze Kukime gu hênamkiangna sipai KRA me ne tewchat ra hangge ka lei ze kacheu de lei. Zai mansapaume ne sabe ge seuwangbe ta ge ze Kukime gu hênamkiangna sipai KRA me ne anui Naga liampeu gu gari ze tew nsau lu ze tax kechak rangkâng kie de lei ze kacheu de lei. Kagene anui Naga liampeu ne kechak rangkâng ngga lei bei dadege pechu ze beuchu di de lei ze kacheu de lei. Zai beubeu ze pezu ge hezai nia gai lu ze mpat kai bei de lei ze kacheu lei. Zai anui Naga liampeu ze pe gu gari ge hegi neu ramme zua ra hangge kai lu ze tat lei ze kacheu de lei. Zai anui Naga liampeu Kuki hênamkiangna sipaime ne beubeibe peu ze Rianglong Kelompeu under Tamei Subdivision kau lei ze kacheu de lei. Zai liamme hezatme ramme ne ai anui Naga liampeu ze Kuki hênamkiangna sipai KRA me ne beubeibe lam ge zaine kechak rangkâng kiebe lam ge ze penui lung makbe sam du paulia gai de lei. Zai aipau lam ge aigum ze anui Assam, Manipur, Nagaland ge Zeliangrong hezat pebaume bam leine ne Manipur ge tribal Kuki hezatme ne ngkime je kanggibe gene penui lung tau dui ze anui Naga Zeliangrong hezatme je ngau hena ze tewkakleube lam ge milung mak lui sui de lei kacheube sam ze pauchang gai de leine i gu de lei. Zai Zeme mansa lam gene aigum ze Kukime ne anui Nagame je ngau hena ze tewkakleube ze milung mak lui sui de lei kacheube ze haimena ze chiba gai de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge anui Zeme lungme leine chi ra hangge kenangbe chuna anui Zeme ram ge kelo zi ze chaugume helei gu lei me hangge pehî ze lat kai ze la de lei ze kacheu de lei. Chidaze mi mi ge du chaugume mi kelo zi helei ra hangge ning gai ze bam mâ pehî geduine bambe luage kelo ze ning hereu gai ra hangge kelo gu GB zaine secretaryme je kiam gai de lei. Zai miramme zat ka gene chaugume kelo zi za ntak kai ze kû ze bambe kelo leine â changbui tâne anui zatme ka gene tei ra hangge tew lau ze kiam gai de lei. Zai chige kelo zi helei ra hang leisi kanangbe railangbe ge kelo gu recognize leisi zaine pakenabe ge application ze Principal Secretary and NCSAC Dima Hasao District dage peichang gai ra lei ze kacheu de lei. Sam peichang gaibe peu Zeme Student Union Assam gu President Mister Elias Penme. Zai Indiaram ge Indiaram zi, India acheu ze kû ta di ze Bharat acheu ze kû dai ra hangge, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge wang dai rabe chitkeu hezie 18 mai dezaine, sam kahekibe ki Parliament ge session hezie mengeu ne bambe ge hekikeu ra hangge samria resolution ze kaikeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu President ne G20 Summit meeting heruage wang gaime delegate chang ze bamme je ketew kesa nguatew nsam gai ra hang hegî teseu kû gaibe ge President of India acheu ze raw gai mak ze kagene President of Bharat acheu ze raw gai beibe ziegene Congressme penui lung mak de lei ze kacheu de lei. Chuna Indiaram zi India kacheube Bharat acheu ze helei gai mak gene Indiaram gu President ne President of India acheu ze raw rabe kelei ge President of Bharat acheu ze raw gai beibe ziegene. Zai Government of Nagaland, zai Department of School Education Nagaland, Kohima ne namai hechitkeu hezie 6, sum mai ge Nagaland State lui ge school leisiki ge getheiliame teachersme je hengeu pei gaibe tew ze school leisiki Nagaland lungge government gu zaine private gu du bambe leine ze sau ntak ra hangge holiday pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge nzenai dam mai ge getheiliame gu tingmik state level gene Teacher Days kahengibe ge Advisor for School Education and SCERT Doctor Kekhrielhoulie Yhome ne Nagaland ge government school runne mak ze school leisiki leine private school kechangbe du kam mai nsangne ge bun ra de lei ze kacheu de lei. Zai Kekhrielhoulie Yhome ne nzenai dam mai ge sa ze Nagaland ge school leisiki bam leine ze kam mai nsangne ge sau ntak ra hang holiday pei gu lei ze kacheu de lei. Getheiliame teachersme penui kibaume taige bam sam ze pehî tei gai ra hangge zaine school leisi nam ramme hela tatpat ze hedui tingkai ibe ramme tew gai ra hangge zeu. Zaine Kekhrielhoulie Yhome ne sa ze Government High School gene kampatme leine za Government Higher Secondary School ge du penui hangge admission ze ngaurai gu lei ze du kacheu de lei. Zai rural areas ge bam leine school leisiki ramme za heta ting ge du zaine tinglum ting ge du ze tatchu rai ra lei ze kacheu de lei. Zai Kekhrielhoulie Yhome ne sa ze Nagaland ge school bam leine kam mai ge holiday pei rabe lam ge zaine Government High School ne kampatme hangge higher secondary government school ge admission pei rai rabe lam ge zaine rural area ge school leisiki tat rai rabe lam ge hezolube agreement, Memorandum of Agreement ze government schoolme kage mâti mak ze kelo ze sign tewkeu gu lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu zie 6 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai king gai nime leine ze tuâ de lei.